ព្រះមហាវេសណ្ដោជាដកកន្តិមួយកន្ទុសពោនមោតាសៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈនមោតាសៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈនមោតាសៈភិក្ខវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធាសៈ រីព្រះរីព្រះអង្គដ៏ជាគ្រូប្រសើរក្រៃលែងតែងអាចណែនាំអស់មនុស្សទេវតាភូមិទាំងឡាយរីអស់ទេវតាមនុស្សផងទាំងឡាយតែគឺជាបរមបញ្ចូលទៅកាន់អមរៈបុរីស្រីមហានិព្វានឯកោឋានបរមសុខសេងសានប្រែប្រានិរិទ្ធទុក្ខប្រសើរអស់ វិហារន្តោមុចតោសោអិរិយាបតិសោក៏ព្រះអង្គទ្រង់ស្រេចស្រានសង្ឃសេងស្ថាននៅព្រះអិរិយាបោះសកតព្រះអង្គនោះមានបួនគុំគុំឲ្យជួបនៅសន្ទុះទម្រុះទម្រេះចិត្តនៃអស់ទេវតាមនុស្សផងទាំងឡាយនិក្រុធិរាមេក៏ព្រះអង្គគង់ឯដោឋានអារាម นิกรพระวิหารคือจังนิกรปุมาจายเวียนเวียน12เก้าตำลังสร้างถวายพระองค์อุปนิสัยก็พระองค์อาศัยเจอบรรดาบาสมบัติสนอกพระสัตว์พงศ์ต่างหลายกับบรรดาบัณฑ์ไอ้นอสรับกับบรรดาพวกบริสไรมหานครบวรดิจฐานอารามมุอารามมณังกัตวาตือพระองค์เมียนพระประตู ធ្វើឲ្យហេតុជាអារម្មណ៍បន្តិចហើយទើបព្រះអង្គឈ្មោះឈ្មោះបោខារៈប្រសាងនៅនឹងភ្លៀងសួរមួយឈ្មោះបោខារៈកថេសិមួយធម្មមន្តីសិសិគឺព្រះអង្គសំដែងថ្លែងព្រះធម្មវិសេតទេសនាអិទ្ធិយមហាវិសន្តរជាតកាំងសហសកិយថាបេសហសកិយថាបដិបណ្ឌិតំបោបន្តាយ នេះនឹងនិទានដំណើរការប្រអងត្រាច់រុគៀននៅនីរក្នុងវត្តដាក់សំសារត្រកាយយងជើងកំណើតកើតជាពូជព្រះពូទិសាទមួយប្រអងទ្រង់ព្រះនាមកបវរហៅថាមហាវេសណ្ដោមហាវេសណ្ដោជាដកនិមដ៏ប្រដាប់ប្រដានៅព្រះគាថាមួយពួនអត្តនោមួយឧបលក្ខិតេនេះគឺកម្លាំងប្រាជ្ញា សព្វញ្ញពុទ្ធដល់ត្រាស់ដឹងនៅញ្ញយធម៌ទាំងពួងព្រះអង្គអាចសម្គាល់ដឹងបានដោយនៅកំឡងទំនងដើមបតកំណត់អសរបបរព្រះគាថាលោកដ៏ជាអត្តនេះឯងគឺជាប្រធានដើមបតព្រះអង្គសង្កត់សង្គាល់ត្រង់នាំឯញោម បបតាយនីកាព្រះដ៏មានបុណ្យព្រះអង្គត្រាស់ប្រញ្ញាសារពើចដាញៀននេះនោះស្ទើបស្ដេចលីលាទៅកាន់ឥសីបតនេតិកទាយវ័នព្រះអង្គទ្រង់ព្រះអង្គទេសនាធម្មចក្រកពវត្តនៈដ៏ប្រសើរដំណើរសង្គុនបញ្ចវគិ៍ភិក្ខុទាំង5មានព្រះអញ្ញាកោដញ្ញទ្ធេជាប្រធានលោកបានសោតាបតិផលមួយអលើនិងមហាព្រំទាំង18 កោតសឹងបានលុបសោតាបតិផលដល់ប្រាជ្ញាអរហត្តទីទីស្រេចហើយទើបស្ដេចនីលានោះឈ្មោះទៅកាន់នគររាជគ្រឹះបុរីដើម្បីនឹងដោះពាក្យប្រាជ្ញាព្រះបាទមគ្គធរាជទៅជាឧបាសកអំពីបុរាណការបើបានព្រះដ៏មានបុណ្យព្រះអង្គស្ដេចទៅ ដល់នគររាជគ្រឹះនោះហើយព្រះអង្គសម្ដែងថ្លែងព្រះធម្មវិសេសទេសនាដោយពាក្យប្រាជ្ញាជាសន្តានៃព្រះបានមគ្គធរាជនិវងបបិតហើយនេះនឹងនីកាកាលុរីមហាជនផងទាំងឡាយសឹងកាន់នេះទៅនៅទៀនធូបគាន់ធម្មរាជផ្កាភ្ញីចូលទៅបូជាព្រះដ៏មានបុណ្យនោះច្រើនក្រៃពេក កាលណាបើបានបូជាព្រះដ៏មានបុណ្យនោះស្រេចហើយក៏អង្គុយស្ដាប់នៅព្រះធម្មវិសេសទេសនាដ៏ផ្អែមល្ហែមពីរូបដូច្នោះសឹងចូលចិត្តត្រេកអរសាទរហើយសរសើរថាអោធម៌ទេសនាព្រះដ៏មានបុណ្យ
Vì lúc à bây mà lên mà lo hào ý ốc mà hà chung phong tương lai cũng đảm bây nâng tục tu đừng có lạc mà phía bà lao xâm quân tu xong phân hữu buộc nông xâm nạc bà ông lúc bà man mùi mơn chìa bò rà bà ái đô ca lúc bò bà rái nìa ca bạc đỏ miên bông xa đạch tê xa nà chìa xa đạp lây rà bà mẹ cà thẻ rết nụ xa đạch hào ý xa đạch cung xâm rạch nâu bạc rà chìa bà vốt chồng hốc ốc hai hai mòn tạ là đầy có mân cổng băng bắt ngắt bằng tay nông cổng lông rít chìa cử nông cổng lông sọc rít chìa cử bò rây nụ lau ý co lư chuyên triệp đồ rác tơ đo bạc sao tâm thay nây bạc bát xây พระบาทស្រីមគ្គធិព្រះបាទស្រីសទូតអ្នកមហារាជជាស្ដេចជាសម្ដេចព្រះវរិយចបិតាព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបហើយព្រះអង្គមានព្រះចិន្តាពិចារណាថាឲ្យឥឡូវនេះអ្នកសិទ្ធផលធៈគូម៉ាកូនអញគិតស្មានថាជាអ្នកពូទៅពូបាត់ស្ងាត់ហើយក៏ឥឡូវនេះ ដែលនឹងដំណឹងថាអ្នកបានត្រាស់ប្រាជ្ញាសារពេជ្ជតានាជាប្រពន្ធហើយអ្នកគង់នៅនារីជាគ្រឹះបុរីហើយអ្នកទេសនាជាសន្តាប់ព្រះបាទមគ្គធរាជឥឡូវនេះរលឹកកូនអញណាស់ថាបើដូច្នោះធ្វើម្ដេចអញនឹងបានឃើញកូនអញនេះមានតែអញនឹងប្រើទូទៅនិមន្តអ្នកមើលក៏បាន ព្រះអង្គទ្រង់ព្រះចិន្តាពិចារណានៅប្រការអំបានអស់ហើយទើបមានព្រះបន្ទូលត្រាស់ប្រើរាជអាមាត្យមួយដ៏ជាធំណែរាជអាមាត្យលើអញលើថាអ្នកសទ្ធាថាកុមារកូនអញបានត្រាស់ប្រាជ្ញាសារពេជ្ជតានាញាណហើយអ្នកមកគង់នៅរាជគ្រឹះបុរីនេះឥឡូវអញនឹងប្រើបាអញនាំពលមួយពាន់ទៅអរិទ្ធនី นิมนต์เนี่ยเมื่อไหร่เลยนิยมนิยอามาตถ้าบ้านเนี่ยตัวนิมนต์ก็โจ้ตื้อก็โจ้บ้านน้องเนี่ยเมื่อไหร่ชาบกับใบอยู่เราอยู่ดีอามาตตัวพระบรรทุพระมหากษัตริย์หอยกราบไหว้บุญกุมเลี้ยงน้องก็เรียกว่ามวยปวนตาเรียงเรียบดอกรักเติมดอนนักเกลือริจิกรึงหนุ่มไอ้กาบ้าบ้านเติมดอนหอยก็โจ้ตื้อกราบไหว้บุญกุมพระน้องพระตมีนปนพระเจ้าดังใบนังซ้อมอารัตเนียนิมนต์ โดยเปียกแปรบดังแปรมหากษัตริย์ที่เรียกนุกาลาบันลึกประทวติสนาแปรดอมเมียนปองประทวติสนาดอปิรูปแพรมหาเมชนอเรียกอามาตมุยอันลือนังพุลมุยควันลูกก็ปริแปรงสมาระใดปุงอาจดำใบนังปัตตูอังปีแปรบดังแปรมหากษัตริย์หนุ่มลอยก็ควายปลายเชียบปัตตูทรงพลูปูเตียงมุยควันลูกเป็นยอบอปัตไห รีริอามาเตียงมวยควันลูกสาวกาบาบานปูสระหอยเชียสกสบายปุ่มเลิกระเลิกอังปีแปรบันตังแปรมหาสัตว์ลอยรีแปรบานใส่สุดทูตเนี่ยมหาเรียจิตตมจุลบัดสกัดสระเลยบัดสนะบัดสกัดหอยสัดแปรรีอามาตมวยเวงเตียนเอาลองปูมวยควันเตย ลูกเติมดอลจูลพระองค์หอยก็ประตูส่งลูกบุกเตียงอ้อบุกเตียงบุกควันหลวงพระบาทใส่สุดทูตเนี่ยมหาฤทธิ์พระองค์ตรุ่งพระบรรดาเรียงเรียบดรับลูกกลุ่มรูปประปูนดองอ้อฤทธิ์อามาเตียงประปูนป่วนลูกซึ่งตายพระองค์บุกบุกอ้อบัดเสร็จซอลสำนอดองมวยลอย รีไอพระบาทใส่สุดทูตเนี่ยมหาฤทธิ์มันตรุงตันตึมจุลปัดสังกัดของปานหลอกหายเดือพระองค์พระฤทธิ์อามาตมุ้ยอันเลือบวิญเตียนชั่วอุตเตียจีอามาตถ้ามันเลี้ยวเตียจีอามาตไรอันจงปราบาไอเตอร์ในมนเนศสะท้อนท่าคนอันบันติบัดอันปราออกฤทธิ์อามาตอังปีมนุปรำปุนปวนปัดสังกัดออกเตียงของปานหลอกของปานหลอก มันปานลุยเมื่อตอนมวยลอยก็ไอเลิศนี่อันนั่งจุลตายปาไอเมียนกุมนัดสมาร์ตได้นั่งดังจัดกุมนัดอันปราปาไอหน่วงปูลมวยปวนเตอร์เรียจิกรือเนกเรียจิกรือเนกเนียนุท่าปาปานตึกดอลหอยยุลเนี่ยหอยโกปาโจโกปาซอมอารัตเนียนิมนต์เนี่ยเมื่อไหร่ชาบกับใบอยู่ลอยอุตเตียจีอามาตตัวเยอะ
ព្រះដ៏មានបុណ្យព្រះអង្គទ្រង់ព្រះចិត្ត
chân ta bị cha đàn na nâu bổ ca ông ba nọ hói tướp pra ông miên pra bẩn tu nâng pra mà ha ủ tia dị thầy tha mà niêu mà ha ủ tia dị thầy tha ba đôi cho nó châu ba tư pran pra đồng kiếp ốc bị khô phong tình lai ai ai pro đa atma tì tây cùng bay dù lời pra mà ha ủ tia dị thầy sạp biếp pra bẩn tu thay vì xe nay pra đồng miên bọn hói có châu còn tư pran pháp ốc bị khô phong tương lai tha mà ni bị khô phong tương lai vậy hãy lưu ni bệ đa miên bon bệ ông sanh ni ni tư căn cả ba lập phong bồ đề say mà ha nè cầu nu áo ốc bị khô phong tương lai riệp riệp bồ đa bồ đa atma tì tây cùng bay dù lời ni ca nu rí ốc bị khô phong tương lai sanh biết bệ mà ha ủ tia gì thế tu cho nó hỏi xương đo bờ đắp bờ đa atma tì tây sạch hói tươi bờ đầu miền bon bờ ông li lia diệt ra ông pi nè câu đi chực rư bờ rây riêng riệp đồ ra tơ đo cặp ba lập quang bờ rây say mà ha nè câu đói nơi đồng na chia bạch phong mui ẩn lư năm on bị khô phong on a la hát ta khay nà sro phong từng lai lúc bờ man chia pi mơ mui mơ chia bồ rồi ba miền bờ mà ha ưu tiên gì thế ai chia mẹ của tên vì sao tay non lâu bờ ông ai đo ca lu ri ri sắc sắc chợ ri phong từng lai đồ chia bờ nhiệt bờ ba say sờ thu từ nẹ mà ha ri lu pi bờ bay mơn buồn buồn miền bờ mà bờ ba say sờ thu từ nẹ mà ha ri thì ai chia bờ thiên có sưng miên chấm nong trong ba trong dul pra đồng miên con có mơ bị cha đàn na say ra than lùng nâu ao chiều đom song cu nâng pra ong cung tư pra ong sầm cốt sầm qua tai than chay nị cốt tha cổ ma nu ai chia sọc sầm bay quắp chất bờ bầy hói tư sạch ao châu chăng chúng lúc lóc chung lọ lệ yên ông bay chan cruy rồ vuốt rồ văn thong thủ ly đây sạch pran ao y riệp sma thư ao y bảo bay sạch hói tươm ao y kra nị tơ nơi cổng ra chiêm đo tôn rồ vuôn bra đáp sạch hói tươm ao y tơ nị muôn bra đồng miên bon bra ong ly lia tịch cung sạch bồ rì bố ai đo sần nụ cung dù lòi rì sạch bà sạch xa rập bê chạy đa nhiên bà ông ai đồng bố miên ốc bà nhiên phong tình lai ai thoai bằng cung bà nông bà đồng miên bà ông bà cao bà nọ hơi tư bà ông ho cho ông quý gần đa là ca sạch mơ cung lư kre cổ la kết đo nẹ bờ đắp kra lư cầm ra phong bờ bay cần nia ai đo cần ta chủng nung ốc để nhiên phong tình lai có sưng lúc đau nơi đồng bồ miên bờ ong nông ca lù vong ai đo ca lúc ri ốc đánh sắc chả riêng phong tình lai sưng đồng miên ri chả hà là tây tệ ô xa tơ prong chỉ mùi kia ẩn đắp lúc miên mà ha miên miền mà ha miền anh có bỏ on nơi liêng muôi chung bao khả rap đỡ chi đỏ chia ở cha còn ta chung nông bệnh nhiệt phong tình lai tha mình tha ba nẹ ai na trong tật tắc cô liêng nu tật tắc tha ba nẹ ai na cung trong tật tắc cô liêng nu cung tật tắc đất đo mình tư nẹ nu đo tịch lời ca lu ơ mà ha chun phong tình lai dù ơ cha bà gót cát miên đôi chân nọ hói xưng sở xa ba rầm bay bà đồng miên bon tha ao bà buồn ơi bà ông miên bà ba rầm bay rất thi a lục hiếp chả ơn à vây mà lệ liêng bóng ơ cho ông quý nia gần ta là ca lẹ cho mơ nia gần ta chùm nung bà nhiên phong tình lai nẹ ai na trong tật tắc cô cung tật tắc nẹ ai na
Phụng tật tật lời đôi tắc lẹ tư lưu sạc chủ vọng ấy đo ca nô rì rì o bì khô phong tương lai bộ vua khía chủng nung nơi ấy đo thong mẹ giả phía giả la mà ni o bì khô phong tương lai ấy rì rì bạc đó miên con chia à mà cha dừng đi bạc ông miên rất thi à nộp hiếp trang chia ở cha ấy đo lúc đi ông phi môn mà công tay vô đồ chó có ấy lời đi mà ha mê ai bỏ con nơi liêng mùi bỏ con nơi liêng phong khả rác chia ở cha nếu con ta chùm nôn bà nhiên phong tương lai bó bớt rài bó bớt bà đồng miên con bà xa rài rí ôm dương khi nhóm mơ chùm nông khi nia nơi thoa mẹ sập yê xà la ni mân kết năng sở đây nơi ạch thay phiếp bộ rẻ sạc phiếp chia ai chia mình tư khi nông prea xa bà ông nỉ lao xương tay pra đồng na ông quý bà ba rồi mây thay nây bà ông anh bắt miên liên bao khả rác bộ ông cho mơ chia ở trà cây đôi chân này đôi nay bà ông triệp nông bà đi chả hà ra tay sắp nụ cây bà đông miên bôn bà ông triệp hỏi miên bà bình tù tha mà nia bị khô chẳng la dài nia liên bao khả rạp ni mân tay bà nó ấy lâu ni ấy lâu ni lâu ấy lâu ni lâu nia ca tạ tha cốt chung do cổng nát các chia phu thì sát mùi bà ông trung bà niêm co bà mô hay hai tha mà ha vi sơn đòn núc có mà ha mệt anh bằng on nơi liêm bao khả rắc chia ở cha cây anh đo cân ta chùm nung bệ nhiệt phong từng lai núc có ở cha cây cây đây bật bạch nha mình toàn chắc ba là mây cùng toàn tung có ai lời ni tạ tha cốt ban tra bạch nha xa được với trận đà nhiên chia bạch phút hai vì say đôi bà phút ông quý môn riêng mơ tay nâng miên ba rồi mây đôi chân này anh bà ông miên bà bẩn tu tay mùi bà ảo ra đôi chân nó hói bà ông cung nghiêm tầng vinh hồn ẩn đáp nụ ông vì khô phong tương lai đâm hết bà đồng miên bôn nơi bà cao ban nó hói dân miên chùm nông nâng trong sắp bà thua mà bị xe thị xa nụ hói tước nông khu nia lốt chùm cung lưu cầm bông anh chế ni đặng lưu sẽ ra xa ạc ma phiếp krap thoai bằng cung bà nông tu tha phòng tê phẹt cầu vi ở bộ quân bà đồng miên bôn bà xa ấy bà ông miên bà bẩn tu ẩm bàn mạnh ni hà nia ca bà ông dung dập gần nát các chia phu thì sát mùi bà ông trung bà niêm co bà hô mà hà vi sẵn đò nụ ông dương khi nhóm cơ quan tài ban lư bận bà bẩn tu ẩm bàn nọc rì nâng đâm chiết sẵn đàn cẩn lông rộng lân tầng hòi nụ dương khi nhóm phung toan đằng lòi bó bất bà đồng miên bó này sống bà ông dân bạch nha tức vì xe mùi chung mua bọc bê nì viên xa lục sắc tả nhiên tớ ai bỏ sát ông thua tiếng lai đai cần lo rộng lên tầng hồi nụ nôm dân mơm xâm tay lai bà thua mà vì xe tì xa chia sẵn đắp ông phát ông dương khi nhóm tên ông ban bảo hông ấy đó bà đồng miên bôn bà ông chỉ riêng hỏi bà ông nâng nông nơi thua mà bị xe tì xa ai chia sẵn đáp phát sẵn đáp bà vô đi chắc bấy đá nơi ông bà nhiên phong tương lai nơi ông bị khô xong ông a ra hát ta khay nà sọp phong tương lai ngay rộng lên từ nụ có bà ông bà ảo ra ảo rốt bẩn tu đồng miên bà xô nụ mù cửa lông
trời chia sẻ là về lũ phí rũ ông bỏ ma bây đôi xong lây rung trung sốt nơi bà ba thật kiệt bà bà lây đôi chân này tha khi khâu ai nia ca phót tật cắt còn băng bắt ngắt còn lâng rùm lâng tự hào nụ ca nụ miên bà mà bà mà hạc sát ra thì riêng mùi bà ông trung bà niêm cô bà vô hạc tha bà bát sẽ rây mà hà riêng sau riêng sống bắt thất nơi mùi ẩn lương nâng bà riêng chả tê quý sầy xôn ông krom ca bô rà quý phong tình lai nơi ai đó cầm lòng sọc trên tật đô nà cơ phí khâu ai rì bà mà hạc sát ra thì riêng nụ sau miên bà riêng chả quất mùi bà ông cháu bà niêm cháu sẵn cháy của mẹ lũ cháu sẵn cháy của mẹ chúng ta bà chân lăng bán đọc bà mùi bà xa bồ đề bồ hói tư bà bán xây xe rây mà hà riêng sạch áo tư nguồm bà riêng chạy bọt trây xây ruột cả nhà lây bà bán môn tư riêng ông quý miên tổ lẹ đà cầu bà niêng sô pa rẽ sô pa tây dương mập xong xong nâng chân sinh chay cổ má á bì sách áo xoay riêng sô pa tây xong krom bà quay ông quý bò rán xong tách bà vô riêng chạc bày đá thì riêng đồng con áo bà niêng áo chia ở đông cần long cây lên ốc xây bà xong phong tương lai bà mùi muôn mùi mơn và mùi quán lúc anh bó phát lại nên nâng sở đây sở xa đồng ná ca bà niêng sổ pa ra sổ bà tây tê vi sang bà ba rà mây ông quy triệt môn ai bà con chút chất mất mù mơn nị dây bóng ai trong nị vinh nia ca ông na cắp phong tầng nia ca ông na cắp tầng lai cần lo rụng lên tầng hai rót hơi cao tầng ban cây sập mùi cắp riêng riêng đồ ra mật đo phong tầng cắp dừng đi nia ca nụ miên bà phút mùi bà ông trung bà niêm cô bà vô chung mục bà phút bị bà say sẽ lấy xăm ma xăm phút sạch ban trang bạch nha xa rập với trận đà nhiên đo lục ni ai đo lục ni bà ông luôn bà thoa mà vì xe tì xa nà bà sát phong tương lai ai ban mẹ phó đo sống bắt xúc mua sống bắt lập biến chia than xanh xan bà xa hai sạch cung nơi ai đo bây khe mì kè tia dự quán sạch ả say dự bắt nà bát sống đo bà sát phong tương lai ai đo sốc con thể con thờ mụ tay xây mà hà là cơ bộ vô đi chả than ấy đo ca nụ bà mà hà sát ra thì riêng mùi bà ông trung bà niêm bà bát môn để riêng xoay riêng xong bát thật ấy đo sốc môn môn thụ mẹ tay xây mà hà là cơ nụ ca nụ sau miên bà mà hà sát ra miên mà hà sát ra thì riêng mùi bà ông tiết sát chia sẵn trung bà niêm bà bát sa môn tà riêng sa môn tà riêng sẵn ai riêng à mát mùi nẹ dâm sổ quang mìa lia đo miên tổng lây nụ mùi sàn tổng lăng nâng mùi ân lư nâng khlâm chăn sưng đo miên tổng lây nụ chả ơn nòm mất thoai câu chia bà bút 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 thủ bút thủ mẹ riêng rí bà bát bút thủ mẹ riêng sau sạch miên bà riêng chạy bọt trái sạch cả nhà nụ quý bà ông trung bà niêm bà riêng chạy tiên khlâm chăn nụ tư tư bà riêng chạy bọt đo chìa chú bông đo chìa chú bông nơi sổ qua mẹ liêng miền nụ sạch bà riêng chạy tiên ai tư bà riêng chạy bọt trái đo chìa bông.